sini nukuni bagai balana hanya boleh bagai padese semai tangai angkat palia angkai drak salia nei sengkau kau samai nana ni nangai bon bagai khazane ta khortai bukhsang tinarone jatono semai tangai ang hole jak drak sakhakai sing saja sasti manai drak sakai diman sakai drak sakai kabama pojak bukhmo tongmani au bebak kamai thangbacha goni bagai padese omono kasne nangai omono kegelna nangai goni bagai drak ta sadi drak ta phadi bo chini to phano sakomonai bo chini nukhono sakomonai goni bagai padese jotono khabak sakhai jara drak sai tomerok jara drak phali tomerok marok biman ta paidi drak phali biman ta paidi nukhone hamkai na angtai nosto khalia nukhone hamare na angtai dara relia hoi sumai batangai goni bagai khazane ta khote butkong kami amsaya tonai sikla siklirok jara drak samerok jara drak phamerok marok tini ta thaloi erengeran sakna nosto ta khaidi drak saui erengeran ni sakka hamno nosto khanya ta nai goni bagai khazane ta khote bukhsang jara tini drak sai tomerok drak phali tomerok angkai drak phalia angkai drak salia nei sumai tangani nanai drak saui dimonta paidi drak phali dimonta paidi sini oro 12টা kami tongo 12টা kamio bebak salai sukrubi salaimani bising thaikai sini 10-12টা raidarok snamjaka o raidao bisingo sungtongo first time jodi drug sai manja khangkai bo jurimana bo marnai tai bo punishment bo marnai sini action committee tongo action committee action khaijaknai tai ba ke sung drug sau second time mangkha bona haina hai sung teisa punishment bo jaknai tai bo rang bo dondi marnai aba haike sung salacha o rang sung kami hamkrai ni botolo ma tonai tai abuni bisiti kabangma sini saya suja borok klaijak tongo borno sung abuni bisiti ke sobanai ni khakalai sung aba haike bornthani fine rok nanai ni khakalaijak sunong konai phalnai rok no bisas kai phalnai rok no sung bisi dondi khainai ebong sanai rok borok punishment jaknai phalnai hingkai bo 10,000 টাকা 50,000 টাকা puila first manjakai bo marnai sanai rok bahaina aba haike no borok ma kunai bujaknai borok ma bujaknai aba hai sung salakia nahar jagnai sung reimani angkai abo to sung jotono wansulacha sung abri bagino bar bar khlai sung borok no je sai tongnai ba phali tongnai brongo sung oma hai sir khogya wino kami o jotoni thani soina laicha I angtai drak no salia angtai drak no phalia hanai ani nukhungni hamari ba hamkrai no angtai abno kebenglia hanai smai tangai kaisa nung singnasar khaidi ni sung singnasar already nabaicha nukhungo nukhung thugui jotoni garden ebong jara sai tongnai phali tongnai sai aphanungtu jara sikla rokni jotoni soina baicha sung o 12টা kamini joto nukhni sikla rokno tai okra rokno sung joto na nukhung ha tam hamkrai o benuk angke kaisa jaga tabu kami hamkrai naikona bodoni kaisa sung advisor committee hisabai sung tongo obro kabangma ani sai ukulugote bo sai pajono tongo ebong sinor committee tongo kaisa centrally tongo sung 12টা kami ebong sini khumulungo kaisa committee tongo central hisabai kintu sungka oro tabuk tini o je songsama hangkai oro 4টা kami no tui Bahram Sardar Meknath Sardar Surendra tai Jagat Chandra kami o 4টা kami no tui sung khlailai tongro haipano sini 12টা kami ni bisingo sung sub committee tongo tai 3টা sub committee total 12টা committee ko 12টা kami tong sini nin ani padka ang advisor committee hisabai o naikolai bodolo tong kami hamkrai naikolai bodol bai kaisa rally songsaja khabo angkakai drug ta sadi drug ta phaldi drug phali mangrak drug sai mangrak kami hamkrai ni topa hamkrai ni tai nukhung hamkrai no abono tubui manglak bono kebengi kaisa tini sini himbotok o bahai rally to sung asa khlaiji jako thangnai rok sung kabangma meeting rok khlaileka koklam salaicha kabangma wansuklayoi okra sakaro rok kamini okra sakaro rok jotono wansulai sung meeting rok agi rok khlaicha haipon obo hache himbotok le himlaiyako tini first himbotok himlaiusu sung chini sarai rok no bisas kai chini sikla salai rok no obongno kobongna musungo drug samani bisingtui drug phalaimani bisingtui chini nukhung rok sini kami amsai rok belai deramo klai tongkha ebong oba haikono sini dofabo kamamani bekha komono bekha thangi tongkha
bone bagai o drak no tai ta sa sidi tabo ta phal sidi bono smai tangai bkhawo khawo songui nana nangnai obo sung rally khaima bai siming ya obo sung drak no ta phali hne chiri khongma bai siming bong ya obono koinai sini sikla chalai rok no jara drak sai tongnai ebong drak phali tongnai borok nijini khawo wan sugui smai tangai ang tai drak no phalia ang tai drak no salia tai sini nukhungni hamari je tongmani abona ang tai sokomulia hnai smai tangai bkhawo songui nana nangnai obono kaisa kobongmung sini sikla salai tai kami amsani sini bisas kai nukhungni sarai rokno kobongmung tini sini o amsai hamkrai tai dofa hamkrai ni bagai jawo sungsaro tabu sini dofa rokni bisingo drugs nangai ekdom sorry hamia ingya khaba sini dofa komonani lamao thangi tongkha aboni bagai sing kasunani hene sini o amsai ni bororok sing tabu kaisa lama nahari tongo sing committee bo khalakya aboni bisingo o committee khamani abo haike sing kami o nukungo thangi bo sing salakya tai sing group kami o bo sing salakya amake salaimani bisingo no sing bahagya bono muthak manai hinai sini prai 6-7 mas ni sigango no sing committee khalai tongmani bisingo haipano charai rok abono haina hai yagrlai phimani tuinai o jorao khe singtai bo karakhe khlailaina hinai sini agi declaration sing from bo khlailaikia abahike singjo to okra sakara rok bai koksab laiye baki declaration hangkai sing obo sing haina saijung khani committee khalaima bai sing obono rokha khlaimang lak amti hininai sing obono joto guardian soho yakhabo je chanai nangnai siklani amtai sohono sing obono soina yasak sini phan unglak karon tani bagi hike sing obono romui bui togibo oba hike sing hamri manglak yakhabo romui telangai thana rogo tunir khangkebo sing obo haina haisi borok pyogi hor borok kuno jelobo daya action bo khlaya hangkai abon bagi sing baki khainai hike abon wansoka sing nukhungobo baksa nukhungo nijini busa agini simi sai tongmani borbo muthakmayani bagi borbo birmanangkha muthaknani sikangbo borok charai rokno tabu bok sawi ko khnari malia aba haike sing amsani borok uduk manakha aba haike uduk namar karonno sachingo sini sikang advisor sai thangnai angbo khorsa advisor hisabuni tongo jarawo aboni bagina sing declaration from soinamani pore sing sini thana rogobo sing aboni information khaijak aboni yagulo sing jeta system sachingo sai thangmani aba haino sing tabu khlailaina hnai oba haike sini amsani tabu sini 12ta kamio okra sakara aboni bagi sing tini ongkhlai tongo o ongkhlai mani karonno sing obon bisingtui sini borok sini je declaration soinobo sing tini o announce sing sanai sini o jagao sini je punishment sini je o jaga dabi khaijaknai a dabi khaijaknai sing tini bo sanai abo romdi sing obo sini amsayo nungui tongmani bagi simia baksa nukhungo o nungui tongmani bagi rang puisa krini bagi nukhungo bulai tok laing laikha manai khogui phaljaka abahani tuyei abono tuibo sing kaisa salakya je borok manai khogui phalnai a manaino painai borok bo manja khangkai dondi marnai tai phalnai bo dondi marnai abahike bo sing kaisa salaijaka aboni bagai thachingo sing puilo first time borok manja khangkai phalnai tai nangnai manja khangkai singtam khainai ini saka angkai sing salakya first time sing 3 bar sini warning tongo first time sing manja khangkai 50,000 sing dabi bono sing dondi marnai abo agina guardian soho tai nukhuni je charai sikla joto borok na abo soiri gosijak bor yangi tong semanglak riya hangkai bini alka sing abo ulo ব্যবস্থা nanai abo to sing asu jara tabu khlaijak judi seno first time sing 50,000 ei bo dondiri porjonto bo hanai a jaga thangpir khangkai abon pore next sing manja khangkai 1 lakh sini dondio sini sijak tongo abo hai porjonto white thamo judi seno bo aboni use khaikya ingya khabini nukhungni borok o nok nukhung je nangnai manjaknai bo akamini bono sing rikhlai rohna hini amahike sing kamio sing salakya aboni bagai sing tini taibo jur khai phankai tini o amsani borok sing tini ongkhol laikya sini o dofani kemajak kemai tongmani abono taisa sosainar phinani bagai tai omahai kubun jaga rogobo sing khanawi tongo WhatsApp khulukana YouTube khulukana karon belai wana mai singchang kai sini dofarok sing gobangma bejati rok bai nakhangkai sing guli ruwi tanui buthajaga nanglia sudu sing tabuk sin drugs bai se sing theinani lamangi tong phaikya je sing tini khanamani amsayo
kaisa ayang sini simna amsa in yakha sin jireni ayang na rose hisaboron SI positive je mandagi tongmani sing khanamani sotkora wo SIB positive je sing khanamani 64% rokni tongo aboni bisingo sing ka sin borok mang sini borok 64 percentage ni bisingo 599% se sini borok rok taike 1% alka jati ni borok sehni khanao karon sini borok bo jaga kelugi tongkha bo mahike bo manjaka abon rokka khainani bagina tai kubuni sini amsani borok sini hani borok sini dofani borok no ang koyo oba hakeno joto ani khajani takuk bukhur ani jati masa ani joto okra sakar no ang koyo oba hakeno sing rokka khlainani bagui joto no phai basa khangke chanai oba hake sing boddo khlainani bagui tai obno muthaknani bagui je nungnai chanai rokbo kisa wansuk situn sini next generation sini sikla rokse sini phan abo jodi sini dofa kamai oborok kamai thangnani lama ngai tongo oboro jodi sini kamai thangka hangkai sini dofane taibo tolaga kelegi thanani bagui obahai lama thangai tongo aboni bagui ang hani borno koibung obo phaidi sing jotono baksake sing muthaklainai obono sing jotono khabasawoi phan thonlainai jate sing joto je kono mungsa byabস্থা khlaipano muthaknani bagui ang obono koyo je sapano political smani himui jata neta phangai tongthung nukhungo tongnai tongthung joto society o tongnai phang tongthung je so dormo phan khai tongthung ang obono ani koimung ani khajani takuk bukhurokte okra sakara rokno obono phaidi sing ka sunani bagui kisemi sai sini o tabuk himbotok himtani sini kok khananai rokno suno taibo buddhi abahike suno khangkai belaike hamnai tai abahike bomoti system khlaike hangkai singabono tabuk rokha khlaimanai obahike tini ang jotoni thanino ani kisa suba subo sanmung singtabo oro asuk sisu gya je khlaimani abo saya su gyang ngimano ba line hamya pani mangana abon bagui okokno khanawoi boisini okokno khanawoi boisini thani taibo phurungmung ba bahike sengmo thaknai ba tai sini line ka hambo toi abahike ang buni thani bo ang kisa help sano obahita sini judi sini obo khlaimarok sayangi tong hangkaba taibo seng ka hamlamani naitugui tongo seng bahike khlainai aboni bagui tini seng himbotok himlayo o himbotok himnani bagui seng tabuk chenglai tongo obahike seng tabu himui yang ti khlainai sini bharata para yang ti keno mo Sardar Krishna Chandra Rupchandra ti khai sini ang Depsing ti khlainai sing gurioi khumulung ti khai sini a declaration yakhab sini je o koimung tai samung no sing tini sawoi o himbotok no sing himlainai